Leshe akikihi 33. Leshe akikihi 33. Ampeu iqimo keu kikimiye. Ampeu lau alovi ighamkulo, o nongu amikuchomi, akümzümi shekiqheye aküzüpue. Ahe o pesü Ampeu shikimthi lo, akighi chighi lebo pesü palau alekungo phelo. Asütsa kuloghi lono akighi lebo kugha ale kithe palau phelo. Kughengu Ampeu tsaye kuchou, eno pa kümla kümtsü pükükulu lono mlai. Alhou timiqo, Ampeu Alhou iqimo keu kikimiye ghenguno, ningu pela isüna akimthe kümla kila cheghil peke. Paji ghenguno, pa kikimiye ghenguno thono, ni küdau no kumoe. Pau kikimiye nguno, ninguno, ningu khine kutoku munguno akuthou, akumtou, shilvetsü ki ghenguno, ningu pela ishi, pa kimthe nikthele ghilpeke, Ampeu Alhou shikimthe. Pana kümsap kümlamla vekeu lo, ighamkulo piani, Alhou o shikimthe na, ipi. Alhou je khelo panye, Alhou she khelo panye. Ni mlo kila na Alhou shikimthe keu aloe. Ni kichi ni na pia keu sütsa, mtsamne keu na pia ghi keu tigha chipe. Kemu Alhou na pia keu, ni ungkükhüla akümzap kümlamla vekeu tipu khemnok mopui, ighamkulo shout. Ighamkulo ena she khelo. Ale lono, aghügha lono, ilhe keu lono, ale bo jeli pesü kugha no. Ale bo jeli pesü kugha no ahe o. Eno ale kungo lono, jumghai keu lono, kükha no, pa she khelo pe. Kughengu pau kikimiye, iqimo keu kikimiye, she khe küzüke, giu küzüke. Ni Alhou she khe keu lo lipighi, süthaghi, kughuchoghi. Kumopu amlo angulho akumto angogha kümtsü sükükha no, paji she khelo penie, ikihu. Süna, ningu akümla kile cheghi akigho. Ningu mokho ye kümza poi tsala pekighi. Ningu no sasü küpügha keu ye kümza poi, ni khü ghüzüla lo. Khamna akibo sasü küpügha ni. Khamna küsükini sasü küpügha ni. Khamna thokama sasü küpügha ni. Khamna aye khasa mulu, aküka aye kipe alkha jeli sasü küpügha ni. Khamna aghungu lo ghishishani. Hi toikeu aghishikha küpügha keu küpüna jeli kümtsü, cheghi akeu lo hile hi ningu, ti kümtsü Ampeu lo khivetsü nolo. Ikemu, ni mlo ni kükümsü kümtsü ningu lo kümtsü süna Ampeu mlani nolo pi. Ni kükümsü ni mlo pi qhepulu shena, aküpülü nguaghi lono Alhou mla lupenke, kümtsü lo Ampeu Alhou nikthelo kusü lo ani. Ni kümla hutuni, Ampeu lo shikimthi keu Alhou tsüne. Pano akümzapu kümla ni khülo mla tsüke. Pano chikhipa akümzapu pau lhoküsü pau iqimo keu kikimiye hipaqo ghenguno pa shikimthine. Eno nino pa she khenike, timi tutu nguagha küka ye, Alhou züla aküzüpu shimo vena sai. Tighenguno Alhou vilo pa küka nguagha khusüpu, ningu kükümsü ningu mlo shikimthe vetsü peni shiani. Timi kang kumto, timi shingkala ye. Aye phive keu likhi shive nani keu Alhou ngo kimithe gheno, ningu kuputsana, ningu hakutotsana, aküpülü nguagha lono, Ampeu Alhou mla lupu. Nilo kivishi, paje shekhe shipili lukeu lo, kongo mighi ningu lo sükha lono, alovi kükha lupenke, ningu kümtsü hukuthu kighini aqo shiluveni nolo. Alhou she, hallelujah. Akümzapu, ajikipi akughushi kükau. Aküzü khine küka thekhiveno kungala ikuvekeu. Akithe thekhivekeu. Ayekha thekhivekeu Alhou. Khuno Alhou ma akithe na akhine thekhimoi. Ikemu ni Alhou olikhino akhine na akithi thekhiveke. Agigiu shekhe shekimithi kibesü. Akimthe akughushu. Ajukümna chito akil hosle khitsane. Isina ningu pila, o kikimiye akümzapu akichikhipu, o iqemo keu kikimiye nigholo aghi keu vechono. Alo kivishi cheghi lupeke. O shikimithe ane. O kimthe jekipi, Alhou kupuju lono, Alhou kupuju kutolo achepelo. O iqemo keu kikimiye huye, Tonye keu ye, timi kümtsü pelo, ti thulono oje pipil pelo. Isüna ningu küpüghü keu kugho pekithi pe pankeno. Ampeu, akimthe kümla küpüghü keu pekithi pe pankeno. Nono ni sakipeu shitsüpeni shiani. Okimthe khache kighilo puthugho ni kutu akimi kümtsü nono mtulu vesü lo. Aküpüghü chenle ilo ni kutu akimi kümtsü oküka okümto nguagha no ningu peithal vetsüna. Cheghilo akimi ningu aküpülü nguagha kükhano oje shekhe kelo. Alhou ngo küka nguagha tipauno ningu gholo akeu ningu pelo ithulu ghi. Okükümgha lo ino keu ngo kimthe no ningu sakipeu shitsüpeni ke. Tokulu Jisü jelo no apu vilo kükümgha nguagha ni kusani. Amen. She. Isüna, Kingdom Seekers, kuholo akeu lo graduation, ashekho shilukeu kuholo akeu lo, Ampeu Alhou no, ningu kümtsü gholo mla tsüpeni shiani. Kishi kuho ghi, kishi ala shilukeno, hile aküpüghü lo akegho no ashe kichi shipekti onani tighenguno, nye ado msa venenke ghono vejo aküpüghü lo kipe thavenenke pi pesü pulani. Ningu kümtsü no ithake toi, New Reverend no mukushu akhi khave keu vecheono, ishi ye, New Reverend, ningu gholo kuposhu lo amo, New Pastor katoi no akibolomi panongu, küsükin shikeu vecheono, aghüzüla lo treatment lo cheni, ningu keghin lo pasa putsüni, eno New Sakipeu, Assistant Youth Pastor no pika, ashejita qei, akulho shikeu vecheono, ighimla va, ike ningu keghin lo, panongu kümsü lo sani lo pi, pesü pulani. Ampe hipau ye, ni kukuhou no, lhotem peshinke ipi, pikheno mijeno chichekeu lo, ishi Kingdom Seeker ampe mkupungu no kungu sasü, atsala bidi panongu sasü kuholo no hi atsala apunguni, graduation kuholo akeu lo, Ampeu Alhou no, panongu lukhu lo akümza shimla tsükeu lo, panongu no Alhou je pitsü nani, nongu no thopishil nani. Hi ningu no, akukuhou no akimji sheno chichekeu lo, adolo kilo ksai kukhi keu jeli kutomo sholo ai, kemti kümtsü lo Alhou no. Ye pe ningu kümgha tsüna ningu pelo aküpo hipau tokulu shilu penke, ighono Alhou shikimthi ani. Ningu alo kivishi, Alhou akishe tsüni. Alo kivishi Alhou akishe tsüni keu ale kikihi lhopung toku church choir qono saphe süneni. Alhou no piqhikelo ani. Alhou no piqhikelo ani. Ningu kümtsü putho no Alhou akishe tsüni. Akümla gho, Deacon Ushers pela pektsülve penke khunchuani, eno akümla gho kighini shisüni Inoli Twinkle Akheu Totimi. Ali aki kihi akhekin no shiriküthü, akhekin no shiriküthü. Ampe 50 tolukeu ghenguno shikimthi keu kümlagho Süghani Model Colony. Ampe 1 tolukeu jelono akümlagho High School salono süghüzani. 80 akithe khulukeu jelono akümlagho süghani. Asamo vecheo no aloi nomlana akeu, kithimi kumo akeu ghenguno küpülümi shikimthi inikhu tsülo pi qhijuani. Ningu isna ina akümlagho kighini shini akeu lo, alakhi qhinjuni shi akeu no, ningu aqo shighi akighini shiluni shiani ina igholo kishakhani. Akighini kimiji hami hili süluni shiani. Asamo khi kumo ani kena hi ghenguno ningu inikhu khaluni. Tipau gholo no Paul no pikeu no, ina kha keu ye Alhou ala, ina thiva ye iwu ala pike. Akithi hipau ye ampe ithi tsamo, kothale thachemo, pano khu khujuni shikena khushuve chenike. Ikeu, asüchüdo hipau lo, ningu küpülümi qono nikishilo ipeghena, ampeu ina kha keu ye owu ala, ina thiva iwu ala ke, ipelo, nono kümsüpla keu kiqilana ipelo khulpe lo pi, Alhou vile olkeu mpeu, okhi hipau akümlagho shighi, Alhou lo pilpeni shiani. Akighini kimiji akithu no, amlo sakütani, anile shighi, aza kivi lakhi ningu lo kava, ninga, abekali, phukiho. Anga atsala isha küthüpdi shiani, anga khunu khive püzüna khü khavai. Alhou lau kumputa moi, iki nikighini la Alhou lau qhinjuni shi akeu no. Ino phukiho, ena ninga amlo kumto tsülpe lo pinkhuni shiani, ena new reverence ne pastor kibo. Khilem küpha kha kimlo mesüghü tsüpe mo, kim hina kisha khave tsüpe nike Alhou lau piluni shiani. Akighini chibi tipau gholo küsükini mi hami je kono inikhu lupeni shiani. Pastor Hukato nanga ninga Ivana Guwahati lo sai khava ke. Pau airdrum sakeu ghenguno ikiho alhoplo kimiye tsüpeni inikhu tsüpeni qhenjuani. Pastor Pika ashashikila lo kono khabla ningu lo kohi mlava. Madam Vikali, Pastor Nivikhu. Madam Vikali, Madam Vikali, inolighi ashashi alo kono mla püzüna anike, ena akibolo atani qoghi küsükini shiani. Shikimthi nongu kighini lo kümsü tsüpeni qhenjuani. Tihu toi küsükini mi kutomo aghini kim aji kukhau tomlame, kukhau tolamo ke. Pano ngono inikhu tsüni, otlaki ningu ala phuthogoni. Akighini kimiji ashakhau Manipur State ningu accountability anike. Totimi küthaka shive keu chikheshile piwongila ado kaha ke kemu Manipur gha khulu kusha ingina tipau, khunu khunu gha khulu mshive nani taona alo vile. Kimiye küsü püsü Manipur gha khu kimiye tsülo pi inikhu ningu aqo shi akighini shi püsü igholo kishakhani. Ampeu Jisü oshikimthi. Atsala keu pesü ni kümgha tsüke nino shikimthi keu pesü no otsani. Ampeu oshikimthi ani. Ampeu ni mloghi me ni veksa pe okisü süghani. Ninga bebo Ampeu Jisü anga punu püsa khü kahava Ampeu. Alo kivishi anga khapeluni pa khyake. Alo kivishi aza shini khyakeu nono aza tsümo ke. Ninga ye aza kahava Ampeu Jisü. Phukiho na ye thela asüchüdo hipau lo samemi alongo vai. Nono phukiho kimiye tsüpeni ke ola qhinjuani. Nono phukiho kimiye tsüpeni ke qhinjuani. Nono ninga kimiye tsülo. New Senior Pastor Reverend ena pana kibolomi amlo sakütü pe ngoani. Apukuho ye na aza. Ho kheli amlo sakütü ngoani Ampeu Jisü. Akibolomi qo ye amlo küta shi ngoani ke. Nono panongu lo kono tsülo pini kighini betsani. Vika, ninga ilivi, ninga kelika, nipu vike. Küsükini shive na akeu nono lo kono tsülo. Ninga Ivana, Ampeu Jisü. Akini shive na akeu lo. Nono ninga Ivana lo kono tsüna. Kirthe shigha sa kivi chulana. Pastor Hukato ne Mary Bobula akitol ve pielo. Pastor Pika shasha lo kono mlana akeu. Nono pa lo kono tsülo. Afo ntoli. Ampeu Jisü alpala heta pe ngoani. Nono afo ntoli lo kono tsülo. Pasha shi shikumto tsülo. Atsala ikukhila hepkeu sa chenke. Afo ntoli khipe okisa süghütsa. Tihu to ni kukohola küsükini mi kutomo ani. Ni kukohola küsükini mi kutomo ani. Aji kukha tomo pinamo. Aka ana sa kemiqo. Amlo sa kemiqo. Aji sa kemiqo. diabetes sa kemi qo, pressure sa kemi qo, küxüpe okizü süghütsü ani. O shikipivi, alo idokeu, eno alo kütsü pesü ningu küma khatsü lo peo khinju eno laju ani. Ambi Jisü no alo kivishi Kingdom Seeker kuho khulu püzü no, ashiko shini akeu lo, Pastor Tohovi, Reverend Tohovi vecheo no, Alhou tsa süghüni akeu lo, o ngo gha pesü niu Reverend Show betsü lo, eno Ampeu Jisü o tsa pesü no, kuho igha kemi kümtsü eno loto shighi ni tani qo graduate shi akemi qo lokono tsülu penike ni kighi ni betsü ani. Manipur State küpüna pe o lo khivetsü ani. Totimi kütha kugha shi akeu, totimi philani ighi kemi kiptimi no totimi kütha kugha shi akeu hiye. Amlo kütapu, amlo saktuki dolo ngo ani. Ni shaghi vinche, iza shaghi nche, itsünpu, ni ngako shaghi nche ke. Manipur State lo Alhou kümtha ghauna akümza pushi ithu akeu lo. Ghaküsü kholo khivetsü penike o lau khinju eno laju ani. Jisü no Ampeu, ningu küpülümi qo no akümla gho shigho kizü lo ighi ani. Niu chighi saje, ningu no tolu keu, ampe tolu keu, nino khililu keu, alo kivishi tokho kümla gho, aghola jeli no akümla gho okizü lo süghüva tsü ke. Hi kümtsü nono nitsü keu ke. Lakhi niu kumo ke. Nono nitsü nino pighi ke so otsüchile akeu ke. Akümla gho amlo kiqi shighi, Ampeu o lau süghivetsü keu kümtsü nono kümgha tsü penike o lau khinju eno laju ani. Aküxü hipau akümla gho shighi otsü thilu pelo. Ampeu nono ashekho lo nimle khua keu ningu lo, ni küxü hipau khua inike thono niu küta kum khua mo ke. Tauno ni pelo niu offering, niu chighi saje lakh crore otsü lo ake toi. Ni küxü hipau kha keu kümla gho shighi Paul no Rome akedo 12 ajo 2 lo pikeu, "Bring your life as a living sacrifice to me." Kha keu pithive püno oshi, oplo, oshi plo, nono kümsa keu plo tipaqo kümsa pithive püno akümla gho shi ilo süghülo pike. Nino akümla gho khisho olo süghüvani tipaqo lo, ni küxü hipau pesü no olo süghü ani ke. Nono akümla gho khiltsü lo. Eno ni pelo osü kümsa no khulu pelo pe o khinju ani. Ampeu küpülümi no akighini o lau lajuve keu lo, no ye akighini chultsü keu lo ke, ni kighini chultsü ni pipüla ani. Ampeu Jisü, thank you Lord, shikimthi keu pesü no otsüghi Jisü jeli no ini khua ani. Amen. Ado kivi pesü avehu pudo pekthivile penike niu pasü khu ado tsü ani. Alhou she. Ningu Alhou she pi piacheni. Kemu kutomo no ni küxü lo akikhi kivi keu Alhou no mla tsükeno tipaqo. Akikhi phuphelu khamo ghi Alhou she pive keu ghi shiacheni kemu Jisü no. Ningu no Alhou she ipi akeu akikhi kivi kutomo ani. Eno ighono akimchi shi ghili puthugho lo akeu ye. Ni sakipheu, new music director Hito Kiho. Korean mi shive pu Jisü no ningu gholo ngo ani ke. Ike ningu no khua kighini betsü akeu hu. Küpülümi qo no Nagaland Chamber Choir no cheu ngela akukuho khami lono akhua kighini betsü, ni sakipheu ye ni kukuho lo. Sakiphemi ampemi ke ningu no akighini shitsü püzü pu keu aye khazü lo ajuaje kivishi, tokulu kivishi pu ighi ani. Ike ningu ye, kiu keno ighono alo kepu shighi, amlo ye kümsa kemu akukuho eno ningu ye timi ghi kibe ghi, hi VBS lo ghive, o ti Kingdom Seeker lo temi qo sasü qe ti kibe ove keu hapta do, hipa hapta do, shi sighive pu o, airport lo ye qe ningu staff qo ighono kümsa. Kemu o airport lo timi no hukulu shi, Nagami gholo ye pa sa ikhilu keu shi mlave, ikemu. Ningu ye küpülümi qo ye, shuna nguno akiviu, chandi nguno akiviu ye küpülümi pekhe kha pesü ngo pu, akighini lono shikimthi keu Alhou tsüghi keno lo chikile keu ite, ono kije ke. Ikeu Jisü no, küpülümi khethoni, kizü lo, itaghi pa pesü kile kithi kitheghi. Ighono ajuaje kivishi ghi akukuho, o Nagami, eno Indian mi, juaje kivishi tsü pu ayeghi khala, tokulu kivi asakho kivi ithulu pu ighi akeu lo, pa shou ningu akighini betsü ghi kitila, pa ikhilu keu do hi pe ithalu ne kutuani. Ike, ite hi thosüla ghi kemu hi ampe pungu, ampe bidi pungu dolo Nagami lhothemi alaghi jeli kümza pü lono Nagami juaje shitsü ani, ayeghi khala alaghi jeli lono tokulu tipaqo asakho kivi ithulu keu ta ipeghi ani ne. Hi ampe pungu dolo Nagami. Akhoto no lhothemi, Nagami lhothemi kighithimi, alaghi jeli kutomo lono ayeghi khala ajuaje vi peghi akeu, sports lo ghi ajuaje pi akeu ithulu ani. Maya apheu kukulo qo lo ye khala ajuaje kivi shi akeu tipaqo ithulu ani, aghili jeli lo. Maya ite akighi thau lo kütsüve cheu no Lhothemi kutomo ajuaje kivi qhepesü Nagami juaje shitsü, shiaye juaje shitsü akeu tipau ithulu ani. Ighono akikichi akimchi shighi shi, ni Sakipheu new music director ino Hitoki Ho. Pana team leader, pana atou shipüzü pagholo team shighi Nagaland Chamber Choir lo, pana shighi cheupüzü ishi 12 ke 13 ke de, 12 World Choir Games hipau lo wo sülupüzü hipau ye Kangning, pikwange mo kya? G ke spelling egem ti kha elo ange ti Kangning, South Korea. Tleina. Date ipakhi anikhi 3 lono 13. Ale ajeli kutomo lono tishi pheku kukhu tipaqo shipüzü. Aye khala aghakhu 45 shou no ighipüzü hi aküpüghi hipau lo ti participate shikeu ithulu ani. Team akhe küthü shou no, akhe küthü shou no tishi ighipüzü hile hi aküpüghi hipau lo akukukhu lo se. Ike tije je hi. Kiu kena tihi ningu, aghula kiti la amqo jeli ti ningu hi state dolo ma kiu kena ashaye dolo tsa kumoe. Kemo ayeghi kha. Ayeghi kha la ye timi ako ki kivimi khije khangela mtha kena shi. Ale phechekemi kuaya timi kivi khije khangela mtha ke kemo. Tihi akivi gholo akhe küthü ighipüzü kukhu kela tili shuna gold medal ithulu keu de ighono akikiche kivi ke. Ikeu shikimthi Ghutulakhi new music director Opelo Ghutulakhi lau ipe suspension. Nagaland Chamber Choir la tipana atou shipüzü panongu ukela category kini lono gold medal ithulu ke. Ike tiye mixed chamber choir, atughu no, akiniu no contemporary music. Ike tiye amqo hi kima lono, ighono tokulu sakhu kivi akikheu ithulu püzü ighikeu lo. Toshe pesü otsani, oqomi qo lo niu komi hije je hino toshe tsani pi pivetsü lo. Ikha kemtsa no ti misi kepu qeti, alo kepu shi panongu lo ti pivetsü penge ti, tihighi pesü pilo ani püzü. Alo kivi shi, ni kukomi khetoni khetoni akimi kütsü mlo kikhi. Alo kivi shi, axamunu lakhi pesü oulo sütsüne shiani. Eno itaghi kibeghi. Pana ti choir saphe acheni ye choir mqoqo ghi ighono alo kivi launo axamunu pesü pa kivi ne shiani. Lo opano topu no hula ighi kemtsa timi no phone shi ithulu ani vilaghi. Hitono kolo kushangia khu kya vilai. Nthakeme vai papa ighono ishi hipau lono ajuaje kivi qhelu keu ighono akuko juaje ghi ighono alo khishive tsakine. Alhou juaje shitsü, Nagami juaje shitsü, Sümi juaje shitsü keu ighono amlo kikhi. Papilo atsa lakhi kini taghi ningu lau pilu pengi ado pesü patsüveni. Alhou shiani, ni khü phulosu tsükeu eno ni kimiye chekeu Alhou, chishel pagani. Ado ighono meghange lutsükeu shamo, ikemu Alhou je shekhen shikütükeu le nongu lo puthugho ani. Ike shikimthi kulo ghi pesü, ni kukuholo, küpülümi khijengina kümtsü lo tsüla ani, ningu Alhou qemiqo, eno tagha akighi nimiqo lo khije ani shikina. Kümtsü lo tsü ani, ishi asakhi hipau ithulu keu ye, ino kumo ke. Hito kiho no ithaghi kiho no kumo ke kemu. Alhou no nongu kighi ni khochile tsükeu ke pini, Alhou je shekhe tsü ani. Hili ishili pia kela ino medal khapsa ki ithulu va. Ikemu live lo kishi kela nongu ithulu pensi ki ini sina nongu lo pia ange. Ike ishain medal we. Hiye gold medal ishain ke bi nongu vilo pia lani. Be hi kümtsü Alhou no ke bi nongu shikimthi lani. Ningu akhi bidi pungu mighighi. Ighono qeni qeni ngo qa kütü tashela alokhi. apükapütsa ighi keghola Alhou no akighini lo akümla lo khochile tsükepini Alhou shikimthi ani. Ino nongu gholo puthugho akelo no shikimthi kuloghi pesü inputsüni shiani. Pano akibo moko, apu moko, aza moko akuchu pano puluvetsü no ipelo no ghi hulele kümtsü ghi ino mla kepu lo pano i free shi ipelo no ghi mla lupe no, pa pelo no pano ishi akhu akighini lono ino ichokhe tsükeni ighono shikimthi kuloghi pesü inputsüni shiani. Ipu iza akhu akighini lono ni khuthi ighi keu, eno atsala hipau kutomo lo ni sasü chekeu, khu kighini kümgha ipu ngo zakma tsüni shiani, eno achiu atiu, eno ni koim kümtsü lo ishi shikimthi kuloghi pesü tsüani. Competition lo wukeghulo kila. Palok to shina ale phe akeu likhi kumo keu, amlo ighono pakta shengino. Ipu ni shina to keu, amlo kukukukui. Ipu ke ilom phis la ningu, kümtsü kütüta shela, kütüta room lo waiting lounge la khege ke. Tile TV kula kisi waza, ipu alo ku shangila kuchop ningu pian shibi. Ikela mete ina, ningu na akuthu phene sha ale atu phekela ba, atu competition lagi ina. Ako mko vlo ijukele bi ina, panong la khabe kicho. Ya hame tai khala cha, kilo jino poi pe chege, ge ina sine pe si lo, jukele bi. Hijive na ba ningu mlo kapna ve na ngile. Tono jumo pu ningu akirin shinge, pu ningu aus ne bekle ba akirin shi. Ipu ningu akirin shi ke, iu na le kicho akirin shi le kicho. Alhou ke, Alhou ningu ghola ange. Ipu ni kukuhomi, ni kime che kemi kukiri ningu ghola ange pike tipo, Alhou no mtsümishei ke, ighono mtsümishei shi ningu ghola pesü tsü. Ipu ningu alo kepu sha akirin shi le pu. Ilo keghulo kila, ale atu phekela kitila amlo palok do shina nighe timi tache, ona lo shi dikemi timi foreign mi tache na, ninoku phengela tipo tsakha, epesü ngopu, juange amlo kitila kuku akicho. Ekema, ni khome, ni kime che kemi hula, aphaine ni gong ne ni khan kin pu, kishena ni tove masa ke pe Alhou shikimthi Alhou vilo pe akeghulo kila, Alhou no mzamgha le ni kuputsü. Iba ale bidi, bidi di peke competition kin kolo. Ga ale ato pe khempinam ka, igoni ni kuko lo ngari gep to ya mlon la la, alo ko no chi tipo ere bo chena. Ale bidi ko chi, igona alo kyo shi pekhelo. Result declare shim phela na mo, kukela la ki amlo lo no Alhou no ke kono, ning kimi agi tipo feeling ere be kicho. Ibu ni ka kom ko lo mo ka, ka Alhou ye ningu kime tsü nangini, ikemu, tomo vemo ishikini, ningu kümtsü a kikhishi ale phelva. Ni shiagham a kikhishi ine shincha ke dom jelva, nongu shiagham a kikhishi phelva ke tighono, tino tokulu ithulva kene ningu ni, asa ke ithulna ithumla namo, tiye tokulu ke pe ningu, ti akirin shighe uge ulo kila, Alhou no mzamgha le, ningu no competition kini lo, kyu kini kolo gold medal ningu ithul pe ke cho. Ye kono Alhou shikimthi ani. Result declare shive pu. Ipe Seoul lo ti, ipe kijil küthüp di ngo na ishangiu NCF ngo embassy qo na iqo na ka ningu felicitate shi tsü nchi kino panongu khepu ti shena ka ighi pu ningu felicitate shi tsü ti shena ta ke thoghu ye 17 ina khe ye ambassador ni ningu pau uba lo kusupu na ti shena. Samosa ngo cha ningu tsü. Iba kai pana nong pela India hile Korea na Little India feel shil pen changi bila. Iba kai ningu tishipu ti shena. Alo kepu shi zul pe gani. A thelo chu yoglo kila thime jeli kutomo alo ki ithul cheni. Buni alo shikimthi cheni. Ikemu ina thime kini igona alo shi Korea la ithule. Ni shina atugu shi Korea la ilo ke. Ike thime kini tipo yoku ke bana ba ya. Atugu no. Time management. Achikhe timi. Timi hazar khetone kuhange kishinange beba ka chigitha ba chigitha. Toka ba toku le. Tsine ba tsine. Achikhe ke chue. O kono yerguli ti ningu sasü. Uni shagyu momo timi sasü uni shagyu ai chighe bana ba ka lo ai chighe kila ngile tile ga ba ni. Ni kono timi no o di bo phamla ba bana uve gyu uve ngi chue. Kya mo ge. Ibu uve ngi chue. Ike ni shi tsakha shi kümsü gile, timi ado pe thive ba ye tlik tokuluk to mangi no be. Ado pe thive ba ye giu gile sümsa gile veni. Ado pe itha thive ba ye pükamo veni, mkimo veni. Ado pe itha thive ba Alhou no sine khengimla achighi kepishi sine khevengine bi imlolo nye tipo eghono kümsa. Ningu aksa mgha küpütsa jekila aksa ula kina, ningu Nagami ye Korean mi halungi ampe akha kütü khala luna ni shibi zaga jagi cho. Ye ningu ato akto ighono kütü ba kim, ina lakhi shi kümsül ke, ningu ado ighono pe thiva, ni nisa ne pangi ni. Ningu ado pe tha thive na ba ye, toklo ithulu nangina, ene timi halu nangina bi ni imlolo tipo lakhi kümsül ye. Akiniu no. Korean miqo ye pana ye ashi jeli kuala kuala kutomo chua chengimo, pana ye astani jeli kutomo chua kini nge ithulu cheni, ayezi jeli qo. Ikishini ishika pi, Kise na pana ije fresh vegetables ije ithulu ajenge bini imlo la kümsa ajenge je. Ikela ye, pana ye ayeghi agholo kiti ite akeu akuchupu garden shijingi no. Ipu building tipa phai tito thoa ngimo tipa thiye ti, tile hi, ngwa kemi kono akuchupu garden shile khani pana tile na pana ye kumla phelkela tipau pesü ju shange tigono timi ashiji ghono aloni. Momu aki kuloghi momu ti shipangimo tile hi nature la asübo jeli. Ighono ke line town mtalam city mtalam ke tishi asübo jeli ighono kutomo akeu ithulu ani. Ike timi ye management ighono time shagana mo nature hipu kimiye la hipau lo kukum tokulu ani kena apikeu ipu ningu ghi Nagami ghi ishi shiu keghulo kila ningu ye timi halu nange pini ighono imlo lo timi kini tikma ighono ni book cho shipu ighono cheghil ke tighono ni hipau nongu vilo pilani. Alo shikimthi, ni khile khile chemu, ni Simi Baptist Akuko Purana Bazar la music director shanke, epi tipau, ngwa gha hapsi cheu cheni, tighono nong pela tamo na, taghi nong kikeng le chini kümsül tsa, penge shikimthi ani, isna tsala pula ku, ni le ikhilva, ena ni kutoi ni agho pesin cheva kina, Alhou pela ni khomsho kura kama, tets penge, itsa hubu pesin nong kümtsü shikimthi lani, alo she. Otlakhi ningu aqoshi, pa uno akighini shisükepu shini, qoshi otlakhi akighini shisüni. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu, o shikimthena. Ninguno, ovulei ni khua ke. Ninguno, panoqo mi ghüzü kümgha tsüpeni ke ni khua ke. Tokulu, opulou sheghi ya sakhughi pesü tsülopi ini khua ke. Nagami gholo kumoe, Indian mi gholo kumoe kemo. Ayeghi khazüla, kekhitelei, chiupzü. Ighono ajuaje kivi shighi, India gha khujuaje shitsü, Nagami juaje shitsü, Sümi juaje shitsü, ni kukuhou juaje shitsü ke, ighono akiqheu lono o shikimthe. Ni sakipeu hito kiho, Ampeu Alhou no na lau pa sakiphe kümgha tsa peni, o ngwa gha pesü pa tsükithe. Ishi na shekha kumoe kemu itaghi, akivi, alokütsü, akighithi, kiu nono pa kümgha tsüpe pangino hipaqo vecheo no itaghi, kutomo o jukivu shilo apenke, o shikimthi, o lau lakuju shiani. Ighono ni mlo kiqishiva, ni kukuhou lo, sakiphemi shiakeu tükhü dolono, ishi ayeghi khala, ajuaje kivi shiluke, o Ampeu, niu kükümgha eno niu kükhu kighini pesü itaghi, pa kümgha tsüani, pa shou inbe tsüani. Pa sakiphe alau kümgha tsü, pa vecheo no itaghi, ni kukuhou hipau lo itaghi aleki phela, o shekheni ki o mlani keu lo itaghi amlo tsü khishibzü, küpülüm sasü cheu lo kepu shighi, pa sakiphe kümgha tsa peni, pa na cheu na ampi shibzü, ayeghi khalo tokulu shilupu ighi keu lo, ni kukuhou mi kümtsü mlo kiqi kükhu kighini pesü pa kümgha tsüghi, Jisü ni khakulu jelo no khenjeni khuani. Amen. Ishele ina pikha move keu lo. Te, kula hela tipa mtha kemi ti phone shipu hito ye, no kukuhou lo mla inge sha ku sha inge shipke. Te, alo keu ya jaji lo khanche na shi. Ige timi lakhi na sü hokshe, paksa lakhi bla. He, sadi tumi hokshe sema jana sen nai ho, gela. He? Hokshe sema laga murgi aro ami la murgi ki logo berai. Pa ithaine bangi chu. Ige, te aksam no hula la na ti phone shipu, ya, hito ki ho ya no kuham ke shap. In puna shaya ke. In puna ke ki hom ke bit ni te. Le ya aje lukha ye wa. Te ti pes nong le bit. Amlo kiqi. Akukuhou ipu no, Alhou juaje shitsü, eno akivi kümlamla nepka putsa, eno ikükümsü le shi, ikümsü likhi putsae. Alhou qhemlo akivi kümla kutomo mla, akivi kümlamla nepka putsa chenkela ye Alhou no ningu lo akivi mla auva keno epi, shi Alhou je pitsani, eno ovikimpe na mpe hipu ye ighono niu lhothemiqo niu timiqo Alhou no akümzapshi khakhetsü shipu ighono mgha kibelo akilo itaghi Alhou pela ni kukuhou khakhetsü apini na toshe kuloghi pesü ni sakipeu hito kümgha tsüani eno otheli lo hito ikeu Nagami inde mtomo ipeghi lo apenike onepa tipulo mgha keu shilupeni Alhou ithi kemi eno kighithimi no asho kapekeu ye akivi khopseghi chenike. Kemu khami ye, tighala onamu, panongu lüthü veu shina, qo shinamu, Itsü shopping shave na khapo na ti, peitha wen tono, aye khazam timi azu kishi thu vange na tipaqo pesü, timi la küsajel chemu ke, kemu ighono imlo kiqi shakeu ye. Niu ghi kaptsau ni ado lo, ado peitha keu lo, eno asütsü ni bo, shosü eno kime no peitha masa keu, pa shimchi have chekeu la, küzü have chekeu tipu, kümsü kutojo masa ni. Ampe mkushi ghi thuve keu, kümsü lo kha bubu shimchi ve keu, te ighono azam msamla venke. Niu kümtsü kaptsa ni lo, Corinth ni lo. Te ye, akimchi le phelve penke ado kivi pesü, Inoli Elika H. Yepthomi, li kusani. Alhou vecheo, Lhothemi kütsüve tsükeu lo Ampeu Alhou pelo inoli kümgha tsüpeni. Itehi ye Kingdom Seeker shilukeu lo puju shijulukeu kiptimi lakhi, totimi lakhi no pine kuto ani. Ike tupushe küthüthü pineni pakmo lo minute küthüthü pineni ike atüghü shi Ili Bonikali Awomi eno akiniu shi Inokibovi Ayeptho shi okishono kütsüghü pilo penki ado kivi petsani. Atughu shi Ampeu Alhou shikimthi tsüani, pano ado kivi pesü ningu kümgha tsüke. Gholono agigiu pesü ni Senior Pastor Reverend Doctor Z K Rochil eno nikuholo akhemqo kümtsü lau tsülani. Kingdom Seekers küpüghü hipau Lhothemi ghenguno shiye ani pikeu sa chulukela ighono alokivi shi ngokhea. Ike atsala 19 lono 22 kutolo course igheno ishi graduation tsala tolpeke Alhou shikimthi keu pesü ani. Kungugha Kuphumi küpüghü hipau kutpolu kemi Lhothemi kümtsü no nikhilo kutomo ala shilva kepi aküpülü shiani. Ino puju shijukeu lakhi kini shi ningu gholo küsajeni shiani. Atsala 6 lo kohiloghi kelo nie külakshi mqolo ije süpaghi tsüke, ije kihikisü tile aghi, ike ishi kümsülu. Ikhilo ino iu kimighe lakhi, ino kaptsa aje keu tipau itaghi pelo shikalu peni ke ghenguno, külakshi kupukuno shulu peni ke ghenguno ishi, ipelo külakshi mqolo ngolu peke pi ishi tipau no ipütsalu, tipau lo hu tütsüsü, tishi kohosi lolu. Eno tipau gholo no itaghi, aküpüghü dolo ovekeu Kingdom Seekers wu Down the Memory Lane tipau phiyekela. Apu noqo no 2019 lo atughu shi kuhokeu ithulu. Tile ithulu kela ishi kümsülu. Ipughi tile aghi na paye. Paghi ishi aküpüghü hipau lo sülono alokivi shi kükümgha ighilunche kepi ishi kümsülu. Ipu ye khetoni kini no chighi tsügholo no akha khave. Ikemu apu noqo no tile kuhaghi keu ithulu kela alokivi shi, apu noqo no tishi kuholu keu ithulu pu, panongu ghenguno Alhou shikimthi tsa. Tishi kuhosi loghi eno itaghi ashekha tsala ningu no, kakupa la ningu akhiniqo hepna tipau pitikeu shilu. Ikela ishi kümsülu. Ningu no, ni khiniqo ishi pitive moana ye ningu ye, tsala lakhi la ye ningu no, amizüle ishi pitini keu tipau kümsüchilelu, kümsülu, eno itaghi tipau no ipütsalu keu shilu. Ni küxü hipau lo ningu no ithia keu ye tsala kipetsü lo ningu ye pükapütsa cheni kemu ayeghi küxü lo kha ani keu ningu ye alokutu ishi khauve nani kugha shi ishi kümsü cheni. Iti küxü lono ithi kutolo ningu no chilu sighi, ningu no ithi süsighi, ningu ye kungugha lo unikemiqo kepi ishi kümsülu. Ikemu timi küxü lo hipau lo ningu ye pikithe keu shi masa keu momu kütüghü kithe keu tipau reminder and repetition ighono akhoto ike aküpüghü hipau vecheo no Kingdom Seekers küpüghü hipau vecheo no itaghi ningu pelo, ningu küpülü shi kümtotsü no ningu pelo no kuchou no kungugha Kuphumi shulu peni ke ghenguno ningu guide shitsü eno ningu pelo no aküpüghü hipau lo kutpolu peke Alhou shikimthi ani eno yu puju shijulu keu hipau kitila pesü nongu kümtsü lo küsaje ani Alhou shikimthi. Atughu shi ghakeu lo shikimthi tsülu pangani. Eno tipau gholono nikhe wakchu Reverend Doctor Z K Rochil, eno pagholo alo khemqo agiu sükümtsa tsülani. Eno itaghi khijeno isna küpülümi no tagha khani kuhai keu lo ko chesü lo gholo vakina kümtsü lau alokivi shi sasülu eno khilu ani. Ipu lono ghi Kingdom Seeker ipu kuhokeu lo 25 mpe uno kungu kuhokeu lo puju shijukeu tsapil kepu dotsüke alokivi shi khilivani. Kingdom Seeker ino ado pekthiveni kughono ino yepesü ku imlolo ku peghi tupu yepesü ghivaki tupu John pithiveni. Kingdom Seeker hipau ko ighikeu lo ajeli kümzap lono ala shilu. Akodo shi ni kimiji lo akitoi, ni kupulu lo alau shi kini kulu shilu. Itaghi tipau gholono ajeli kütata lono qokpe küpüghü shilu. Qokpe küpüghü shilu keu vecheo no ningu Lhothemi pelono ningu likhi ningu lüthü kütsülu eno chejulu pe. Ningu lothemi no ningu mlolo kiu ni kibo qo aho eno akolo ningu lajupu eno shipeni shi cheningeno tipaqo kümtsü küsajulpe. Lothemi no kiu toi xükeu vechono akibo lo lokivi süghü chenikeno momu aqo aho gholo kisheno külakshi süghü limasa keno momu ningu lothemi ye akolo azükini shikeu lo kiu toi ni küxü lo mghalu cheni, mghalu nani keno küsajelu. Akoto shi itaghi lüthü ho aji tüthelpe eno nilolo msa ichighi chekeu lono küpütsü eno tipaqo kümtsü tiqhelpe. Ni küpülü Alhou shou ku kikhi lo kha cheni keno tipaqo kümtsü pukutholpe eno tipau ye akükütsü Alhou tsa kivi niu Alhou qhemqo no launo pukutholpe. Lothemi lakhi ye kisheno akhimthe küxü xulu masa eno ningu likhi ningu ashi küxü, nguaghungu küxü jukutolu masa keno ni shikapetsü. Aloksa tiqheli shiakeu lo ni lothemi no kiu toi Resilience Youth tiqhekulu lothemi shiyeno aloksa jeli kümtsü shou tiqhelve eno loksa lo puthogho nomuto toi puthogho masa keno ni shikapetsü. Lothemi lakhi ye kisheno bemako pichetsü kelo achipi lono pukhelu eno tipau aküpülü kuchou lono kochilelu kepu shi no kümgha mighelu lumasa keno tipau shi kütsülu. Atsala bidi ko kiu lo atsala lakhi shi kini shi ko ighikelo inakhe kesüne vüqai kithe ketoi ningu küpülü loghi ala shikithe shi kuho ighilu. Ningu Kingdom Seeker hipau kuho kiu lo ighono mghaluva eno aküpülü shiani ningu apachepu ishi hipau Kingdom Seeker lo kuho ighikeu lo kümtsü mghaluva kepui puluani. Ashikashi ni kukuho shikimthi eno Alhou qhemqo shikimthi tsüani. Ni lothemiqo ghenguno ado aju kipeno ishi aküpüghü kivi shi kuho peluke. Ningu lothemiqo no ishi ku Kingdom Seeker kuho ighikeu lo akivi shikalu eno puju shilu vakeno. Ningu no tipau alokuthu lo ningu mlolo xapusü xüno tipau vecheo Alhou sükümsa eno aküpülü lothemi lakhi shiyeno ni kibo qo aho eno ighikeu tiqheli ghenguno akivi iqhipe nike lolo pe isa hipau ashikashi veni. Ningu kümtsü shikimthi. Tehi ado kivi pesü ashepe kütsüdo pe thalve penke niu pasü niu kükusani. Ighono akiqheu lono Ampeu Alhou shikimthi ani. Tipau gholo ni kukuhou shikimthi. Ministry jeli kutomo Alhou juküvü shilu küpülümi khakhe masa keu kümla kükha kutomo anike. Kemu itehi ye akchopu aka kini ado ajughi tsülaghi namu timi aloksa keghithi tipau gholo khasülu kepu aghi namu aka kini kahave space ado tipaqo kahave aye aküpüghü shilu mla kepu kutomo ani. Kemu ni kukuhou ighono mghai. Küpülümi kutomo kutbo kulo jupesü aghi tipau vecheo no Alhou ka kini kutomo küpülümi no khasü sükeu tipaqo lo Alhou qhemna küpüghü shikeu lo kila. Hekimi ye kutomo vove cheni kemu tipau lo akukuhou lo mla kha kimi. Ono amlo kikhi kije shighi Alhou qhemsasü khakla keu khabzü. Lak kutomo peve aghi pinamu tipaqo lo aküpülü vecheo khasü tsüna aküpüghü ipaqo shilu acheni peke. Lothemiqo vilo ghi pe ai. Hi ministry hi Kingdom Seekers hi toi keu ye akukuhou kutomo lono shimla nani kighengu. Hiye Alhou qhemni chighi keni chighi ghai tokha cheni. Mla kimi kini akeu kukuhou qo ye hi toi keu küpüghü shimla ke. O aka kini kutomo ka keu kukuhou qo lo ipaqo shimla ke. O media support kümza pulu cheni hipau lo. Ke media ka keu kukuhou qo ye hi toi keu ministry shimla kemu. Ningu Alhou qhemghi ighono mgha, akukuhou mghi mgha. Keu ghengu Alhou no hi ningu kümgha tsüpüzü Sümi Baptist akuko puna püzü epeno chichekeu lo, alaghi jeli lono ningu no mgha keu aküpüghü hipaqo shilu ani ne. Ikeu, ighono samo kije shipüzü ningu aküpüghü hipau hutho no hi ishi kutolo ighi akeu lo Alhou no akümza pulo no ningu sasü ighi ningu Alhou qhemghi kutomo puju shilu ani. Kha akeu eno ishi ningu ghi timi jeli mqo sasü shisü ighi kela kutomo philu ani ishi. Ighono akimchi shi Lothemi mqo sasü aküpüghü hipau shi keghulo kela. Lothemi akhe no 40 aje tsü kemu ighi ke tsalani ye, panongu akhe no 10 khala ighi. Ke ishi sasü shipüzü activity jeli, alaghi jeli, both side learning, ningu alaghi jeli lono ishi titipaqo aküpüghü shi keghulo kela, pishipo niu Lothemi mqo ithulu pu, ighono imlo kiqi shiani. Niye thoghu msamoe. Niu Lothemi kighithimi aloküsümi hipaqo no, niqo niho lo ipi ampi shi keghulo kela ye kikile akivi ighi nongu ipi, ighono pukhu kibe kije shiani. Ashi khüla, aghungu khüla, topic jeli panongu tsüpu pesü discuss shipe kela nino kümsü lo tomo keu kutolo ghi discuss shipesü ighi, küpütsa pe ighi pu, ighono alokütsa kighithe akeu tipaqo pe phelukeu panongu khüla ithulu pu, ighono nimlo kiqi shiani. Nna msa keu ye thoghu. Ami kuchou kumo achipi kumo kutomo aqo aho lo akeu hipaqo lo aküpülü küxü lono panongu iqi phelu mo vaye. Ami kuchou kumo küxü laghi zü uve püzü tipaqo no thoghu shipüsa venkeu msani. Ikeu, aküpülü kulo ghi shipüzü Alhou vilo akhu akighi cheno hi Alhou kudu no panongu sasü chekeu lo. Panongu no hipaqo lo amlo tsükhe shilu aye thoghu. Ningu msa kepu kaha nani ke. Puna baza kukuhou ye msa kepu ighi kepu kaha nani ke ipi. Lothemi hipaqo shou pukhu belu keu tsa shighi. Hi atsa lakhi ishi pesü pilu ani. Ningu aküpüghü ashe kuho kivi shilu keu ighono Alhou shikimthi. Pana akhe. Akhe no 10 khala aje tsülu kemu ashekha kutolo ti panongu isüna graduation tsülu ne shi akeu ye. Pana akhe. Ighono kiptimi qo no amlo qilu kepu lakhi akeu ye ningu, akukuxu jeli ashi aghungu kukeno kutomo he akukuhou kudu shepaye. Totimi halu chemo ke, kemu ishi Kingdom Seekers hipau, ningu no Kingdom Seekers tsü ighi akeu lo ishi. Ighono alo kepu shikeu ye ti, kiptimi no majority shiva. Au khuve ne ningu ne. Kiptimi no 52, totimi no 48. Ike ishi ye kiptimi qo no majority. Ikemu kungu gha phuma sa keu ye kiptimi no tami ghima sa ngine. Ike, he ighono alo kepu shighi kiptimi qo ighi lukeu amlo kiqi. Ningu aküpüghü kütau pe ithai lo mpilo no itaghi media team qo shikimthi lakhi down the memory lane. Khaghi wu video lakhi piyetsü, wo ishi kiu toi shilu ye no tipau lakhi ishi akukuhou piyetsü penge shikimthi ani. Ataghi shi tipau julu pani, shikimthi light hipau area light lapinirits. Ampeu niye osükümsa eno aküpülü papu shini. East Dimapur Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar no apunoqo sasü kungugha phungi aghüna aküpüghü shiakeu lo Alhou tsa ajeli no pesü panongu kümgha süni akutani. Apuno akütsü shena pa kibo sasü Alhou eno kungugha phungi keu tipau no apu lakhi kimijike Alhou no apunoqo kümtsü kümgha süpeni. Joshua nono, ishi tsala no chelo, ni eno ikibo ye Ampeu qhini ke ipi shukpe shilo no pano, apu lakhi kivi shilu püzü, pa kibo sasü, Alhou kimiye lukeu lo, yukuho lo kichi apunoqo pulano, akukuho ki kimiye lu püzü, pa kibo sasü, akukuho kilo ono, Alhou kükümgha ighilu ghi akibo sa peni ke, Alhou no apunoqo kümtsü kümgha tsüpeni ke. Aküpülü küxü, achine küxü, aqo ahu küxü, shi küxü hipau lo, khaghi jekipi sa ighi masa keu, eno nipu nisina ami kuchou pighi jekeu, hipau shi masa keu ani keu, aküpüghü hipau vecheo no, Alhou kümla jukupu pe phimge ghungu hipau shi lo ani keu, nilo ki ishi aküpüghü hipau vakhela ani. Ni East Dimapur Sümi Baptist akukuhou ye Sümi aho apeu kulo lakhi pela kümtsü lono ighipüzü kulo jachekeu kuho lakhi ke. Ikeu ishi ni kuho vecheo no aküpüghü hipau shilu kela Sümi apunoqo kivipu eno alaktomo shilu lo inkepi ni küpülü thepeghi aküpüghü hipau huthulu ani. Ighono ado kusho lono akükümsü shicha. Ipüzü asamo lakhi shighi apunoqo xakikhe küpüghü ghenguno shichekeu ishi atüghü do hipau ni East Dimapur Sümi Baptist akukuhou lono asamo tipau hu atsüu lakhi pa pishilu püzü aküpüghü hipau shioni shiakeu lo ighono amlo kikhi eno alo kivi kije shiani. Kingdom Seekers, aküpülü papuno, aküpülü kibo, aküpülü paho, eno aküpülü kitheli kitipe cheni. In this time of desperation, when all we know is doubt and fear, there is only one foundation. We believe, we believe, we believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back again. We believe. So let our faith be more than anthems, greater than the songs we sing. And in our weakness and temptations, we believe. We believe. We believe in God the Hipaqo ajutho. Ti kutomo angemgha ti khone shighi kukompi lo ani. Aqaqo ye kirithimi no pikeu ye aqa ye shuna ipi pichenge ti. Kije ye aqa shikithe keno ti shuna shikithe ghi uvena nacho ike ti. Apunoqo atughu shikeqo tipaqo video ghi kutomo ti capture shipe pani. Ike thogha ghi na shi azü ghi taghi ado ithulu ye akukuhoumiqo pi okepu shinani tipaqo ye. Kije ite kithe aqa shikithe keno tipaqo ye ghono akughupu shikithe uvena nike. Ite ningu hi pana akhe tupumi limi Kingdom Seeker graduate shilukeqo ashe petsü no kükümgha kighini pesü panongu shou betsü kepu shini. Ikeu ina aje kukela shikimthi nongu pula jojojo shighi ikughuvetsü penni. New Women Pastor Twinkle pelo ashe pepesü new tupumi limiqo lo suspension. Totimiqo paghi aje kuni Nighatoli Chophi, Melanie Chophi, Envin Chophi, Livika Awomi, Octoli Awomi, Doctor D Livina Achumi, ti aje kusü akeu kiqi lono ti nongu no, ti shi ipeghi tsüpeni nongu shikimthi ani. Nighatoli, Melanie, Envin, Livika, Octoli, Livino, Bonika Livi Awomi, Vini Awomi, Nitili Jimomi, Toli Z Asimi, Inali Aye, Ahutoli Simi, Ilitoli Wotsa, Tokani Simi, Silivi Vikapo, Vitina Shohe, Kali Kiho, Doctor Topini N Yeptho, Tolika Achumi, Holland Su, Ethel I Su, Henika V Achumi, Avikali N Achumi, Lipavi Achumi, Ikatoli Achumi, Bokali Aye, Tonani Kiho, Aloli Aye, Agatoli Chophi, Lino Shohe, Vinokali Jimo, Inali S Wotsa, Elvina A Awomi, Preskali K Simi, Atoholi Awomi, Hekali Jimo, Togetoli Jimo, Tolika Aye, Holika Z Chisho, Tonikali V Yeptho, Rebecca Ayemi, Aluvi Awomi, Doctor Alivi V Chishi, Vinivi V Yepthomi, Vinika Achumi, Vipeni Chophi, Kaghatoli Yeptho, eno Doctor Kalibo Jakhalu. Kiptimiqo tikitla home khasi ighini agim. Te kiptimiqo. Toinato Chophi, Nagato Wotsa, K Vitoka Awomi, K D Kaboto Achumi, K D Nkavi Achumi, Agato S Su, Kaka Awomi, Akaito Achumi, Kashito Kiho, Inahoto V Awomi, Pukha K Jimomi, Bonoka Yeptho, Vika Mürü, Hotoka S Shohe, Hokheto H Yeptho, Aolokito Kiho, Itoka Aye, Kheka T Yeptho, Mghato Yeptho, Hoboto Tuku, Holoka Aye, Kinimu Aye, Milho Kiho, Ai Anka Aye, Husanato Yeptho, Anahito Aye, Itoka Achumi, Mlato Achumi, Kavi Awomi, Holoto T Yeptho, Kaikhu S Wotsa, Inavito V Ayemi, Khukato Ayemi, Inokivi V Yeptho, Viboto V Yeptho, Puvito V Yeptho, Hika Yeptho, Lotovi V Chishi, S Hoshimu Awomi, Kivika Chishi, Ghanato Awomi, Pitoka L Shehe, Atoito V Yepthomi, Newton Y Achumi, Kitoka Awomi, Otoka Awomi, Akavi K Yepthomi, Hika Aye, Akito Aye, Kibovi I Sema, Tito Jimo, Inakato Aye. Kümtsü kükha kelo kiptim 52, totim 48. Sheno tihi pana akhena. Isna Kingdom Seekers graduate shilani. Shikimthi nongu no kutokol vegha ye kümtsü ningu slogan shikela ke shingina au ajeu pesü ningu mlomshi la khelve ke pushini. Kingdom Seekers slogan atughu Ampeu niyo osükümsa. One, two, three. Slogan akiniu, aküpülü lhothemino. One, two, three. Aküpülü qo aho, eno aküpülü tiqheli iqiphe cheni. Ite ningu Kingdom Seekers qo ningu theme song phelu kepu shini, new music director plus apes penge pa shikimthe. Iteye kibeghi New Reverend Tohovi Sema, papelono kükümgha kighini lhotemqo shoin bevetsüpeni. Toshe akivi pesü lhothemi no akhe ishi Kingdom Seekers kije na toglu shilva kena nongu kümtsü la tsani Ampeu Alhou no nongu lutla-ki khila kümatsüpeni. Kohe gha kimi kümtsü ni utla-ki ni alop thogone. Alhou tsala khi ni kogla pisini. Ikemu Alhou no peqhive ketoi, ningu ye kungu kithe eno ayeghi kithe khile amkicho cheni keno tipau khe ani. Tighenguno ino kime chekiqo, Nongu no tipa tsala khe akelo nongu ye kiumu tukuti kahano, mütsübishei aghi kepushi pukapütsa, azükin shilo eno, palo, alo, ino alo. Ishi lotimi kije hi, niqo kizülo püthü ghankena. Lütla kekina, vethal ki khemlana, Alhou sasü kathana, ighine keu tsala ye, panongu ghenguno kükümba tsala shilunke, pütü tashela, Alhou kizülo, panongu khipesü, sokhena, panongu no kakta shilve keu lo, panongu lütla kive lono ghi, panongu kakta lo püthü penke, tishi akin shitsü kebishni. Eno, ighini keu tiqheli lo, panongu pelono, kükümgha tiqhelimi, ighini keu tiqheli, ighini kuta keu tsala lo, panongu pelono ghi, Alhou kükümgha, ighi lono, kükümgha gholo penkeu tishi niqo kümtsü aqo shakin shibze gholo kishakhanne. Praise the Lord, hallelujah. Aküxüpa je kipi, akushulho, shekhe shikimthi kiu akeu sükümsa, aküxüpesü otsani. Khetoni kinno, mkükthümpe, Lhothemi ampe 25, pano akheno 35mi küpüghü hipau lo tokulu shilpüzü okizülo püthüghani. Ampeu panongu lutla kiki khipesü nekthelo süsani. Pututa shelo, lutla kiki no. Kiu lo khan keno, kiu lo checheni keno, pututa khipesü nekthelo süva sake. Panongu pututa shelo. Alikhi Ampeu pesü onekthelo süva ke. Akha aqo khiveno. Akha akitho khu ne pi, lutla kiki no pi khiva ke. Alhaya aqo khive püza no ne kithepe ne pi kha thava ke. Ampeu akeu Jisü. Lhothemi hipaqo lakhi pelo no mu vekhe pe kivilo. Lhothemi hipaqo lakhi mu pahave pe kivilo. Lhothemi hipaqo lakhi mu itaghi akha aqo laghilo. Idesü uve pe kivilo. Ikemu atsala hipau lo panongu no, kigha thalo no pikheno, okizülo. Panongu pekimshi pesü lhekhive keu hu, Ampeu akeu Jisü. Atsala hipau vecheono Ampeu no ashaghungu kümtsü lo panongu kümgha sü penike oqhünjuani. Ayeghi lo ghokjo pekju. Takai Saitan mükümgha lo chelo sejeli kümtsü lono, Alhou no, ni tani hipaqo peksü tsa peni kihu. Panongu lutla kiki khipesü lo khetsüghi, Jisü akeu jelo no apu vilo inkhuani. Amen. She. Ampeu Alhou no qo kümtsü kümgha sü peni. Alhou she. Alhou je pitsani. Ampeu lono atsala hipau ningu shilupeke. Tinguna lono shikimthi kivesü Reverend Doctor Z K Rochil, Senior Pastor, kümtsü mlakha kimi, Alhou khemi. Sina, ibelono Alhou shepe shilupenge, ado kihipu, ikümsü ki ghenguno, shikimthi kivesü tsani. Alhou tsa, kaksa jembizu ningu kukela lakhi shine shani. Ike, ine ishi pingini. Akichikhi alosi kütünokwa ibe ba noko hili Kingdom Seekers le shi den lhotemi akhe staff nko khum di, nungo khum piki. Ebo tingla lo iko gha kim kümtsü na. Alosi kütüpu akichikhi nokwa ibe na ba kushive kya iplo. Ni, alosi kütüpu akichikhi nokwa ibe na ba iti. Kümtsü na kushive kya iplo. Alosi khighi nongu ishi ivile nchus lo. Ni, ni kohemqo alosi kütüpu akichikhi nokwa. Nikuhou ye kungugha phuchekeu kukuhou ke. Nipu kungugha kuphumi ipi eno akuhami taküzü sü pochekeu kukuhou ye kakini. Ipu nikuhou kini. Ipuzü Kingdom Seekers kepu hipau ye ministry hipau ye nikuhou ghenguno ighono akimshi kulo kechura. Ipi tishipuna sasü checheni ke. Ike kanongu akichikhi nepi. Yekha alosi keu ghi alosi anishi, akichikhi keu akichikhi anishi. Yekhe Kingdom Seeker atsala bidi hile jin denqo sasü kuhou ke. Khe timi ta shunomu keu de kuhou lo ange na keu de kishi lo lakhi nomu khujui ghi tsümoe. Kingdom Seekers kuhou ke lo ke nikuhou me khilo ve cheka. Maye keu de kishi kuhou lo ange pile. Kha ren. Agabo keu de kuhou lo ange pi. Kha lakhi nomu injus moe. Agbo lakhi no akhati zalo kipu sü, so ningu tsüzüke, aki khablo shikim tangini. Tinguna lo ye kha ye la kümsül keu ghi ka. Ako shop chebe keu likhi. Ye. Akichikhi nokwa. Timi kungugha longemi ye ayeghi lono lukilkhi kumo pu tsükeu ghi shika pu züno nani ke. Akichikhi nokwa puwe. Kingdom Seekers akiniu, Ampeu mkupungu no akho mtaghi shino kutani. Cho. Kadi nongu no nuwa ke, ni tli the ku pe ani kya. Ti nongu no nuve keu ki khe ti nongu khe putu ta shila putu ta no keu shima sa ye kina ve thalwa kele. Ike nongu no nuve sükeu tipau ighono imlo ki kishwa kini. Ipu akiniu Ampeu mkupungu no akho lhotemi qo sasü Kingdom Seekers keu lo kila ningu ye awu close ghi yelu nia. Ateni qo ghi piyelu nia. Aküpüghü kijila tsütsü aküpüghü shi apüzü. Khando dok biti tu pungu ile apula ke ya kile wono le. Ano shikeu the akhulo sheni shi. Eke di ringkeu le hila na ano shipu vonia. Ke sponsor shi tsünkemi no kümza bi pekna shiva keu le. Ighono amlo ki kishiva kini. Ipu ighinkeu Kingdom Seekers kepolo ye. Ningu pelo la alo sipekilo, ipile. Ijila kino qo khunjani. Isena khe, ningu atsa to shibzü, ningu Alhou tsa gak sa jine kuta keu ye. Kungugha kuphumi, ipikeu no isena, ningu tsa to shibzü tishena, ningu Alhou tsa gak sa jeke bushine. Yani kuhemqo, kungugha longkia ni ghili kutopsü chengemu, kushoktsü nuka. Kungugha longkia, apuna apshi laza naza shelo, Ateni no ateni shelo, akibo heksa no, pututa shelo mighi cheni kemu. Kungugha lono keu no anu, khoketa pe pulve püzü, tava ipini keu ghono kushokutsa no ka. Qheti ishi ishi no ko akela no Ampeu Jisü qheti akini ghiba ofko igha vinke, ye uve kepu to, ohiqo we kungugha kupumi qo ngwa nkemu. Kije kide qhivini kutangena, mtha no ko biwe. Ahukulu shi lo ko hankemu, kungugha lono ke kije hina, kuto kugho pesü isina, Alhou nekitelo Jisü ighi lono mtha no ko. Kushokutsa na. Kungugha kupumi küpüqo kuhanke, ishi kithini avelo, ni senior pastor no, aitsügha kha no, Ren. Ni ye thakha kha ni nekha do lumla vano kishiveni kea. Ye Reverend Nenthono. Ke, actually ye, aghi kaha ke, amila kaha ke, ke, pa bu khoshol vengina. Kishiveni kea, Nenthono kusho namlo sangi. Tipau ju akile ghi pu, kungugha kuphu ghili hipau kümsüru. Ipu tipau ju sermon lakhi, hejupu kutoju iphujupu phumlave. Ite ighina ina khe, minute chighi mko Bible lo poju. Aküpü khatasi ighi püzü itaghi avelo juju. Iji, aküpü ashakha püzü püzü itaghi sermon itamlo ju. Ke nyughi igha khimomthe. Emo. Atughu tsala la pheju keu kümsa keu di khiveni. Ighina ju keu di isina ithughi pu itaghi thisho apu. Amo hi khiveni. Ipüzü. Isina nekhe, aitsünkhe lono, ilolo keu ighi keno, tipesü isina, ilikhi kütsüghi ningu alosa, kaksa jeni kutani. Peter no, ishi panye, akini Peter, akedo 3, ajo 13, 14 lo. Ikemu Alhou no pikhive ketoi. Ningu ye kungugha kithe eno ayeghi kithe khile no ami kucho cheni keno tipau khe ani. 14 lo. Tighenguno ino kime chekiqo. Nongu no tipau tsala khe akelo. Nongu ye kiumu tukutiye kahano mütsümishei. Aghi kepu shi pükapütsa azü kini shilo eno palo alo ino alo ishi tipe. Tipa tsala khe akelo. Alhou no aküxü kithe, aphughi kithe, ayeghi kithe lo sasü nyokuta keu, kungugha kithe, kungugha kuphumi qovilo isina ishi tipe ani. Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar lo. Kichimi timi kungugha phuchekiqo. Ampeu Alhou no, isina kini qovilo ishi tipe ani. Ningu ye ayeghi kithe no kungugha kithe lo chekemi timiqo kehu. Ye atsala tipau khe akelo. Kiumu tukutiye kahano mütsümishei shi aghi kepu shilo. Eno Kristo gholo no alo ino keu khülo ishi tipe. Iteshi sono ningu no Israel qo khülo jukeu lo kila. Ye. Panongu ye Ampeu Alhou no khaghi no Abraham vilo Canaan yeghi kümsü ishi tipe. Alhou no Abraham vilo Canaan yeghi olagha kümsü ipi keu lo kilo. Abraham likhi kini. Alhou timiqo. Tipau lo kilo ye Abraham likhi kecho. Tipau lo kilo pa ye Ampeu Alhou sünpungu shiva ke. Pana Ampeu khasha ke lo kilo no anu lakhi kümsü ke. Ekemu pipe pa keu ye, Canaan yeghi ye olagha kümsü, olagha no asa ye toi, atsüsü la ye pu toi. Kükümgha tsa pikhi keu tipau hu ye, Ampeu kutomo thiu no, Abraham lagha lono, Alhou no küshelve keu lagha shaye. Asa ye toi ipeghil peke. Tishena. Adoglo ke chipi khive ke gholo kila. Alhou no panongu sasü akühukuthu lono, ashekha kutomo lo akümza pükümla mla ghi sasü panongu pelono Egypt lono ipeghi pe, akuhu zü katha pe, tili no asa ye qave chepe. Pekhi baba yu Canaan yeghi lo sailonge ghono. Ikemu Alhou ye veje panongu sasü lumo kini. Canaan yeghi lo ilo chekeghi kilo Alhou ye tilihi, panongu thakütsüghü ghi, panongu chejughi ghi, panongu ye Alhou ni tilo keu gholo no khangino, tikümtsü phujughi ghi, chejughi ghi, sasü alo chekini. Panongu vilo pikeu ye. Iyeza eno ina aza tsükeu gholo. Nongu no tishimo ve aye. Timi no kumopu, Canaan yeghi uno, nongu kole phe venange shi tiphi. Alhou no, sasü Canaan yeghi lo ilo chengemu. Panongu lo thepe shipikeu no, nongu no ina aza tsükeu tipaqo hu, aghokulu shimo ve aye. Kole pheveni shi tipike, Canaan yeghi no. Asa ye qalo cheshike gholo kilo, panongu kütsümo keu kahake. Panongu shikamo keu kahake. Ashi khalo keu lo khama sakeno, aghon khalo keu lo khama sakeno, keu toi Alhou babe ma sakeno, khoike toi Alhou tsala bujana ba ye, panongu shikake. Ikemu Alhou no pipe pa keu. Pi kole phekini. Akohemqo. Pi kole phepüsü Jordan katha pe mokini. Canaan yeghi lo apkhuni sü pe mokini. Kümsü ni thai ketoi. Joshua ngo Caleb mülkina. Canaan yeghi lo apkhuni sü pe keu. Egypt lo ni pe kimi. Ni kohemqo, ni utsa kashi kümsü kepani. E niu ye hipaqo lono xüpüzü, niu ye Canaan yeghi lo ilo cheni pnange sha. Niu ye hipaqo lono püzü, niu ye kungu püsü sou cheni pi pnange sha. Kümsü kutoju kepani. Ibrimi, akedo, bidi, ajo chi khaklo, Alhou tsala ni shitipe. Tighenguno ino, niu ye püka pütsa püzü, alo gughuno tipau lo ilo nno lo. Eno niu gholo mila khimu, panongu toi agholomo keu shive no ilo mla vena sake. Alhou tsana shitipe ani. Niu ye püka pütsa püzü, alo gughuno tipau lo ilo kepu shine. Eno niu gholo mila khimu panongu hu toi shive püzü ilo mla vena sake. Panongu khu kea. Ilo mla ve keu khuno qo kea. Kikimgha ve süve keu de khuno qo kea. Panongu toi ve püzü ipenna. Panongu toi agholomo ve püzü ilo mla vena sake. Agholomo ve keu ye atsa akikhi lakhi ani no kuani kohemqo. Kono agholomo ve pu ilo mla vena sake ipi ani keno Alhou ye panongu lo keu kelo lakhi pipe pani no kua. Panongu lo shilo shikilo pikeu sa pipe pani no kua. Tighenguno agholomo ve keqo ipi pi ani no kua piwai. Ino timi lakhi lo mo ino keu keno lakhi khimu pipe pa muna pa ye. Ye agholomo keqo kepi pimla ke. Ino pipa mo ke, ino shikapa mo ke ghono niye, panongu toi ipi pimla ke. Ikemu Alhou tsana, botha pini shipe sakhipe püzü, tishena. Alhou no, lotla keke sasa le chekeu le. Alhou no timi lotla keke khe, Alhou no kehe keu le. Panongu toi ve püzü, ilo mla vena sake shitipe. Ye kuchou no ilo mla ve thono. Kuchou no ilo mla vena. Eno Alhou ye khuno qo vilo panongu ye, khilemu ilo ghuno la, ilo mla nani, ipi tusho khive kea. Eno Alhou ye khuno qo vilo panongu ye ilo ghuno la, ilo mla nani ipi tusho khive kea. Khuno qo no, ye hepde kina, tipaqo shou pano pike. Ibrimi akedo, küthü chirta chilo. Pa hepde keqo vilo, panongu ye alo ghuno la ilo mla nani, ipi Ampeu Alhou no tipike. Alhou no keu pikhi keno, Israel qo ye, Canaan lo ilo mphilo no kho shukpuve kini. Alhou no tsüni pi pikha keu ye kha tipau lo, kükümüi ghi tipau lo ilo mphilo no, pano pipama keu ye, kümtsü shukpu püzü. Tiqheli qo lo pelo no ilo pe kini. Ni kuhami, kichimi timi, ningu isina, keche che sighu langina. Ningu aküpüla kila pikha khapüzü. Iso kuhai lo kemi, aküpüla no kupushü lo kemi. Ningu kümsü no, kungha, phusüsü, chechengi ho, isina ghile che ilo ghangi thono. Ye no no ina kungha kupu changma kya ye. Khile kena hi, ashi khilo hi ba ye khikdau khile kena alo kuna lo ngwa ghin chem thano kapi we. Ikemu ni kungha phusüsü chengi ho. Kungha vezü mo ni na. Kekemgha vezü mo ni na. Ni kümtsü mi sisi ghen no cho. Keu toki ghili kutopsü kungha phoi ghan ken khomqo. Niu ye keu toki ghili keu khami aghili kutopsü niu ye kungha phusü chechene pi isina hili ghili ngo lankia. Kütamna optsa angiz lakho oli khino no optsa jumo kesha. Ino wave keu lo kütsa kile pe aketoi. Ye tsa pe aketo tsüni, ajam kuto kule keu ye. Ina itha keu ye hili khike. Akau Solomon ne pe ani. Akau Solomon ne sani we. Ina itha keu ye hili khike. Alhou ye mütsüm shei eno müchoi niu lhoke. Ikemu ningu no ni pesü küptsü küpnai kugholo veke shitipe. Atsa hipau lono ningu alikhi Ampeu phushikepishani. Alhou tsa no ningu lo pe akeu ye, kütami no kumoe. Kütami no kumoe. Ikemu, nili khi nipesü ina Alhou küsau shive ke ipi ani ke. Kütami no pe amoe. Ikemu nina nili ke nipesü, akhne kulhave ke. Kütami no pe amoe. Ikemu nina nili ke pesü, ki kakeu ala khive ke. Kütsü kümna keu ala khive ke. Alhou tsa no pe na. Kümsü thojuma sa kepani. Alhou timiqo. Ningu tsakü, ei kümsü thojuma sa ningu kungha kupum shima sange thono. Ina bghana ningu ye kungha kupum ke. Ningu ye kungha lo chekem ke, ipi pe akelo kumoe. Ikemu, aghili kuto thipüzü, tishena, ningu ye. Tol kemi, phulve kemi, kungha meghi niu shulve kemi shilma sake thono. Izü zütügha keu küxülono, kungha meghi bo ikhilembu phulve kutamu no kaviwe. Philippian aketo 3, aro 18 lo Apostle Paul no shipe na. Ikemu ino keu, ala shilpaghi namu, Khristo ghenguno, tipaqo ye ado kepi kevai. Tipu nye pala nye sujuni nyoko. Tipu khakha khama sanani. Ye nishi tsakashi nighi ni kümsüpe tharukela ye. Ye Paul na tikhalila. Alo küsümi ve thakulimi, kikithimi, phui thakemi, British thakemi, ye Paul na tikhalila. Paul na tokim kano kwa. Ikemu. Paul na bakeu no. Ino keu keu ala shilpaghi namu, tikümtsü ado kepi ino kevai. Tikuma püzü, Khristo Jisü pesü Ampeu ipi ino, ithi keu huno, amüksho shikelono, kuto tokha ye ado kepi kevai. Khristo pesü ishilve keu tipau huno, tokha kümtsü ye tiye ado kepi kevai ke shitipe. Ikemu pa ghenguno thime kümtsü phevai. Khristo ghenguno thime kümtsü phevai. O tipaqo ye tipa zütoi kevai. Ino xüghi keu tipaqo ye phevai. Paul no piani. Ino xüghi keu tipaqo ye phevai ke. Tipaqo ye tipa zütoi kevai ke. Ikemu Khristo pesü Isa gho shingi ghenguno, tipaqo kümtsü ni pheva ke shitipike. Ye tipau tipa tüzü küxü tipaqo kümtsü khoi ke toi pheve paghi mo ke dakhla, ye ningu kungha phumla keo. Kungha no pala ni sümla kyo. Alhou timiqo. Mathe tsakeu akedo 13, 23 lo pisüghü lo kilo tlihi, Ampeu Jisü no aghibo eno alpi kapesü kimighi sükini qo no ithulu ani. Tlihi, akhopemi no alpi buqo ye, alpi qo ye shive mo kesha, Ampeu Jisü lo injuani. Ikemu Jisü no pi akeu no, moi. Ye qeti alpi ngo, aghibo kuma kümtsa tuaghi pelo ithei ye. Nongu no alpi tipau shini kuta kelo no, aghibo tipau hu, athipu akeu hu, aghibo kivi hu, shipüsave no sake. Kapakuma kümtsa tuaghi pelo. Ikemu ghile sale ghinenke, ino tlihi no alpi ngo aghibo ye küta shivinge shitipike. Kümsü juni ni khom khoni. Khuno ithain kebi we. Ighenguno kukeno lakhi shipüsave no saye Alhou ye. Ikimiye kepu kahamu, ipe salo khuno la khipaghi velvike. Ighenguno küpülümi kunga phususu chekemi ghüzave no saye no Alhou ye kapesü kumamu kuke la khipaghi velvike ni. Ikemu kishakeu tsale ighikelo. Kungu alongimi saweni kutakeu tsale ighikelo. Tilihi ye nikhili ngo venengina, niu kümsü juni lo. Ye kümtsa khipaghi vale vake. Alhou timiqo. Ampeu Jisü no isinaghi penna. Ida aghibo ngo alpi kuma ye kümtsa khipaghi le. Isina alpi kije hani, aghibo kije hi khoni, niu kümsü juni. Kungu kupumi akwa kichito, ilo kuhanke, kije hino une kutanke. Kije hino ungu nana khapsa chechenke. Mla lemo na. Mla lemo kini. Atuku Peter ke dopdi ajo chil sinchil ta chillo. Alhou kibo lo misho paghi, kagha thabe keu, huthu kibo ulo ki ighivai. Alhou kibo lo misho kagha thabe kepu, doghulo ki aso dibo ighivai. Eno, ningu lo paghi no huthu tuku shini aye. Alhou tsa kibo bulmo kemi ya shekelo ki shivenen kya? Ishtiben. Alhou kibo lo miqo sho paghi kagha thabe ni. Sina ningu ko yelo gha kemiqo. Kungu kupumi sho paghi Alhou tsa na, sina pi akeu ye. Kungu kupumi sho paghi kagha thabe kibo shini. Alhou kibo lo miqo sho paghi kagha thabe kibo shini. Eno, atsa kivi pulmo kemi ye, ashakhala ki shivenani kya? Alhou tsa kivi pulmo kemi ye, ashakhala ki shivenani kya? Ajo 18 lo, hilihi, ithulu akeu ye, pipa ke toi. Ami kuchomi ghi akushoku lo khal kepu chagha ye. Alhou kha ipiche kemi na khilemi ye, ki shivenani kya? Ami kuchomi ghi akushoku lo khal ni pe nokwa. Ningu lo paghi kagha thabe ni pe nokwa. Ningu kungu lo uni pe no pa ye, kuchou no, ayeghi hipau kaghe shimo vepüzü, Kristo no kaghe shiluve paghi mo. Kristo keghu shilu makela ye, Kristo no kaghe shiluve paghi mo ketakla ye, ayeghi hipau kaghe sha ketakla ye, khele mo nyuko ye kungu meghi ghimla kini. Akini Peter akedo 2 ajo 19 lo pikeu ye, kiu kiu nomu timi lakhi khasülve aye pa ye tipau khewa ishi tipeno oi. Kiu kiu nomu timi lakhi khasülve aye, pa ye tipau khewa ke. Tipau kaghe shiva ke, tipau keu shiva ke. Isina, ayeghi lo, timi keu shipüzü, kaghe shipüzü, koi gha kemi, kije khenam thano ko buai. Ningu tsaqo ishi, hipa yeghi lono, toka jeli kümtsü, kupukla vepüzü, ningu kungu ighi luni. Hipa yeghi lo toka kümtsü pekthelo kelo ye, kungu meghi ighimla ke. Yele, Bible no, akhombo chik khapcheghi nomu timi ado ke. Ye Alhou qhemqo dolo Bible ipa cheghi nani we. Alhou qhemqo dolo Bible ipa cheghi nani. Ajeli 25 shuangi lo Bible. Bible ajeli 25 tipau lo sasü mo ke. Ikemu Bible phike gholo kila. Hipau lo kugholo ya pani, hipau lo kugholo na pani kena. Tipaqo kümtsü kimi ghi jupüzü na. Alhou tsa pokutho püzü na pimasa yena. So pani ke thunu le. Ye Bible ajeli jejeli sasü. Yo, rento vi Bible agha ki, kishi pe kumqo pani ke. Ono ye ghive. Kumo kini. Khilemu tipau kumo. Ye ningu kupulumqo. Akhabo azüle ina sikila kutoi cheni ti. Akhishi ina semqa fu ijo pekbina ke. Iba akhabo kona azüle ina siva kena. Kila kutok puna ba khan pe isa veneni. Ka dina su ka bana ka ye pekhin kele. Ye niu yela tsala kibe zikhala. Alhou tsaghi aki kishi chulva. Alhou tsaghi aki vishive thalva. Ikemu kije khokni kena dije ikai thughi. Kije Alhou tsa chul kena dije he ikai beghi. Ye ningu kunga longele. Ini ti qeu shaghi na sagini. Ikini qeu shaghi na sagini. Ini ti qa qeu shaghi na sagini. Ikchimli qa qeu shaghi na sagini. Ye toka jeli kümtsü kubuklai masa nuka. Toka jeli kümtsü pukapsa masa kion nuka. Kunga longye ikuhulo to vengno. Ticket katni kutomo nuka viwe. Ni khomqo. Kunga longye no ye hili no ticket katni kini. Kunga longye ticket ye no hili pesu no inge thono. No na ko hipau lo khiksim ke no ye hipau lo no. Kunga longye ticket tipau ithulu pesu no inge thono. Hipau khilemu khilemu mla ni khomqo. Kunga pughi, phulve kemi, phumla kemi, hilena kimching kini. Aktono kumo. Nikomi hilena, kijeno kunga meghi phulva kena, kijeno phumla va kena, hilena kimchina inke. Alhou timiqo. Ayeghi lono, kunga longkiu nanu, pe vena ingetro. Kunga lo buzü dilo na nanu pe mona ngini khomqo nye. Kunga longkiu ye ayeghi lono kunga longkiu nanu pe suna inge thono. Hila ina kha kiu nanu ipo pe su, ikubo lono kha khipe khipe no kita pe mo kini. Anon kiteu lono ni ghiliu kuto itaghi kuto kipa api kashi, tibu kümsaghi na sakini. Kunga longye, ayeghi lono mla buzü, unange thono, kunga lono buzü mla mo kini. Jona tsakivi akedo 14, ajo 12, 13 lo Ampeu Jisü no pikeu no, ipu kilo ye ngo kipa kutomo ani ishi tipi. Ipu kilo ye ngo kipa kutomo ani. Eno ino nongu sala ala kikto pe aghinke unie. Tishima ye, niye hipa tsa pesü nongu vilo pimoni cheke. Ino ubuzü nongu sala alakhi kutol kithiu ino ide ighinani eno. Igholo nongu sasü uni tishau no ino khile ankeno nongu ghi tile anani. Ningu, ni kungu mla pekepu a, ni ghenguno akutos kepu, hipa yeghi lono keu nana kititim tsüpkhuve mo. Kunga lo ni akuto ni ghenguno unepi, Ampeu Jisü no va ke uwa ke, ni kunana kititim cement bhalo to kemu hipa yeghi lono ta tsüpkhuve mo kya? Ni khomqo. Kemsa ikungu mla. Ina pagano kunga kupum shimla. Ayeghi bolo keu le kuto inge no ye, ku khemi mighi cheni. Ina khana velo kutolo, o ki khaguna mighi ana mighi khamla vishi. Tipu ye khive bu veni kutani. Kunga la, o mighi kuto juma keni ko. Ni khomqo ningu kunga la ni mighi kuto pe khive nye. Hila na kiu ke, kiu ke na kake, lakim tsüpkha le. Hila na kiu ke, kiu ke kite, hete me kunga lo, kunga kuto le. Kiu mu kuto kiu khabzü, kishpu no ye, Kungugha kupumi shi tipini. Ni kungugha lo chenge pe kishi pini. Khele okta ba speni shani. Alhou timiqo. Tighenguno isina naqe. Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar hipau ye kungugha kupu kukuhou keghenguno. Ningu hektsüluveni nolo. Ni kukuhou mi hektsüluveni. Ni kukuhou mi lakhi shiluveni. Ni kukuhou mi chekümtsaluveni. Akübülü küxülo, ashi küxülo. Ni kukuhou mi pikha Pütü laghi lo apanaghi akübülü laghi lo kuhapüzü kungugha kupumi shimoni. Ikemu niqo kümtsü pütü tashilo mighizü sü poche kimi timiqo keu. Kungugha mighi niu shinge poche keu timiqo keu. Ningu hepa yeghi lono tsaqo ni ghili kutoluve püzü. Hepa yeghi lono niu ghili toka jeli kümtsü pekthuluve püzü. Niu ye kungugha mighi niu shindolo pi isina Alhou tsa ipo pesü niu kümtsü kümgha tsani. Alhou tsa chighi kümtsü Ampeu no kümgha tsapani. Alhou she. Alhou tsa agha ki qishi. Akukuhou lo shive sikilo Alhou no paqheu sho, Alhou kümgha tsüpeni na. Shilve kilo, ningu mgha mighi nino lo ipi pikthelo ani, ningu kümtsü aqo shi akighi shino, igholo amen shino ighoni. Alhou she, hallelujah kimithe. Ajukuvino chito akeu apu Alhou, akümtsa pu. Adoksho lono tsala phila süpüzü, atsala hipaqo ghenguno mighi ake. Kungugha kupumi Kingdom Seekers hipau ghenguno, shisho nokmoi ni khu mighi akeu kümtsü ashoko shilpeke, nimpi ni lho shikimithe ani. Lhothemi Ampeu kupung no kungu panongu, o khami ye akhe shoghi ighi ae, kemu pütüta shi ajile pütüta kimighi, bomu pütüta poqhe kipikhe ghenguno, ashoko shimla veke, kemu panongu no nesena pükapütsa vekilo kiu ithive keno, tipulo küküma shilpeni pi o shikimithe ani. Eno isina pana akhe kiki, tolu keu lo, o Ampe, mkupung no kungu, aküpülü küxü ghüzüla la, Ampe hipuno aküxü mpe apuno ghüzüla no kichimi shive aketoi, aküpülü küxü ghüzüla la ghi asa thiolpeni. Ilho shikimithe sina oqeu vecheono, kungugha kupumi ghili, nono ningu ghenguno küpülümi ghenguno akuto ape akeu lo ningu ye. Ogholo ngoni keghenguno ni ghili kutolu masa keu, hakite vetsü keu lo, ayeghi küxü nanu keu mighi acheni keno tikümtsü. Qhiveno uvena nkihu. Kungugha lo unikeu lhokutami ghenguno mighi kulupu shi. Otsa pe hakto vetsü keu lo otsa hipuno aküxü aküka shi nilo lo hakite tsa lo. Isina ningu küpo kimiji keu pe kithi kughi keno no ni sakicho shi tsüto kulu pesü otsü ki akushi lo. Shikimthi otsa nye no otsa hipaqo chilono. Pütüta küpülü küxü ghüzüla la cheche kelaghi otsa hipuno ni pütsa tsa peni. Hile ne khove pinamo Alhou küpükini aloino keu küküma pesü ningu kümtsü kümgha ke küxa tsüpeni ke. Nimpiu Jisü jela no ni puni lo hobla kümgha keu ni khwani. Amen. Alhou she. She.